Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilivre, livre audio. Quatre saisons. Jardin prisonnier. Mon voisin fut il y a 2 mois jaloux de mon faux ébénier jaune, puis de ma glycine, puissante déjà en son jeune âge, et qui jette du mur au tilleul, du tilleul au rosier grimpant, son serpentor dégoûtant de grappes mauves et lourd d'odeur. Mais dans le même temps, je couvrais d'un envieux regard ces cerisiers à fleurs doubles, et comment lutter juillet venu contre ces géraniums? Leur velours rouge se hausse en plein midi jusqu'à un indicible violet, exigé mystérieusement par la lumière verticale. Patience, il verra mon voisin, mes sauges pourpres, en octobre et en novembre. Et sans attendre, il peut toujours évaluer de l'œil, sur ces ambitieux bâtons croisés que je décore du nom de roseraies, le poids des paquets de roses, chavirés comme des têtes ivres. À mon autre voisin, j'ai abandonné les fleurs d'ombre, la clématite autant bleue que violette, les muguets, les bégonias que le soleil en 1 heure blêtit. Un vieux jardin proche nourrit un altéa géant, pour lequel on a sacrifié tout le reste des créatures végétales, car il est beau, âgé, infatigable, et porte une illumination de corolles rosées à leur éclosion, mauve à leur déclin. L'aubépine rouge, gloire des printemps bretons, flambe un peu plus loin, et la vigne touffue, gouvernée comme une mosaïque sur une façade de petit hôtel, console, en pelouse verticale, l'humeur agreste d'un auteuillois qui n'a de terre que l'épaisseur et la surface d'une caisse à oranger. Aimable rivalité qui arme, au seuil des jardins prisonniers, de vieilles gens et des enfants sages, levées de râteaux et de serfouettes, claquement du bec courbe des sécateurs, maraîchère odeur du fumier et de l'herbe tondue. Combien de temps encore préserverez-vous Paris de la tristesse cubique, de l'ombre quadrangulaire des immeubles? Chaque mois voit choir, dans le 16e arrondissement, une allée de tilleuls, un buisson de fusains, une tonnelle vermoulue arrondie à la mesure des crinolines. Mon boulevard extérieur noyé de feuilles érige en 6 mois une maison de rapport qui a la forme et l'importance d'une affreuse dent neuve. Heureux depuis 100 ans, un charmant logis, épanoui et bas au milieu de son jardin, comme une poule couveuse sur son nid de paille, vient de perdre à jamais, au flanc de 7 étages neufs, son droit au soleil, ses matins couleur de scarabée, ses fins de jour brûlantes et douces. Il se tait, refroidi comme une planète éteinte, et porte son propre deuil. Rien ne peut plus sauver nos jardins prisonniers, sinon l'or étranger. Il arrive qu'un milliardaire venu de loin s'engoue d'un hôtel, à jardin des vieux quartiers. Alors il l'achète et l'embellit. Il dit « J'en voudrais encore 2 ou 3 pareils », car il voit grand. D'ailleurs, il explique « C'est pour le tennis ». Mais rendons-lui cette justice que parfois il affiche son mépris du tennis et son culte pour tout ce qui touche au passé de la France. Grâce à lui peuvent s'affronter sur un terrain largement déblayé, royalement agrandi, des églises gothiques de village, rapportées pierre à pierre comme des puzzles, des terrasses basques, la réduction documentaire d'un verger normand, des enclos méridionaux bordés de petits buis bas et funèbres, et quelques chaumes bretons, sans préjudice d'un théâtre antique. Collection apprêtée par un goût un peu puéril, mais qui nous touche, nous autres provinciaux, captifs de Paris, et qui reculons devant lui, nous qui tremblons pour la chute d'un lilas, ou l'ébranchage d'un marronnier, nous, riverains d'une marée immobilière qui mordille et réduit le bois, nous, fervents défenseurs de nos concessions étroites de verdure. Ce qui subsiste vaut encore qu'on le chante sur un mode de mélancolie. Boylesve se souvient d'un jardin détruit.
Abel errant pleure déjà en le possédant encore, le pompeux printemps déroulé sous son balcon à 2 pas de la Madeleine. La duchesse Sforza élève des fraises dites mouraires entre les balustres d'un balcon avenue Henri Martin. Et Philippe Berthelot voit mûrir les cerises sur les cerisiers qu'il a greffés boulevard du Montparnasse. Voyez, quai Saint-Michel, le jardin exaucé sur un toit. Rue Jacob, l'Amazone de Gournon renonce à fleurir un sol tari, que le soleil ne visite point. Mais l'herbe fine comme exsangue, qui croît à l'ombre, y est agréable au chat nocturne, et les frais perchent, littérairement, sur un arbre mort drapé d'un haillon de lierre. Il faut peu de vignes sur un mur pour consoler un regard qui va de la feuille blanche à la fenêtre, de la fenêtre à la feuille blanche. Une porte ouverte dans une rue qui n'avait l'air de rien me montra un jour une sorte de profond paradis provincial, orné de vieux frênes pleureurs, de magnolias, de vases de pierre, de chats sommeillants et même de pommiers en cordon, plantés en main courante, autour des pelouses. Des pommiers en cordon. Ô Parisiens bucoliques, pavoisés de muguet en mai, fagoteurs de lilas, vous qui vous attendrissez sur une touffe d'herbe et sur un perce-neige, ne préserverez-vous pas les derniers secrets agrestes de Paris? Des pommiers en cordon.